Sudah juga dilaksanakan ka itu, kada heran-heran. Kalau pang mendatangi ulun laki minta ampun, kalau pang mengaku ulun salah, kada hendak lagi ka itu. Ulun hendak bersatu di rumah tangga. Ulun hendak beramian aja, kada menyakiti pian lagi. Dasar karas, ulin sampai ke Tuhan. Istilah orang wajah ini tak martapura Cina. Kibang balapok. Dasar ulin karas juara. Wadribuhunna, tampar. Nah kalau sudah ada tampar ini ya bubuhannya orang jaga-jaga, orang tahan timpas balapok semuanya. Nah di situ lalu daur kampung. Gara-gara si abahnya lawan umahnya ada menasehati lawan anaknya itu tadi. Semestinya kita bisi anak menasehati lawan anak supaya anak kita bagus membawa akhlaknya lawan lakinya. Jangan dibiarkan anak, jangan berdiam aja, padahi anak buah. Namun terjadi kayak itu supannya sekolah warga. Sampai ditampar oleh laki itu. Di kata ini khitab taklid. Ini menurut kaidah usul fikih. Khitab ada dua, taklid dan dhammi. Nah, khitab taklid yaitu suruhan Allah yang dianggap berat oleh nafsu orang mukallaf. Contoh nang mudah. Setiap orang mukallaf disuruh mencari nang halal. Kepada nafsu orang mukallaf mencari nang halal itu berat. Nang paling nyaman mencari nang haram. Rentan bunga dan riba ada apa? Rentan bunga dan lain-lain daripada riba seperti berjual emas berutang-utangan atau berjual barang ikat-ikatan di sana ada mengandung emas, mengandung ribawi. Bayar emasnya kontan, intannya itu berutangan berapa kepada si nafsu. Tapi kalau akal, perintah Allah itu paling mudah. Karena setiap perintah Allah di situ kemaslahatan untuk diri yang mengerjakan. Sekarang rentan bunga seluruh dunia saja. Jadi kalau kita membuka masalah ini banyak musuh. Sebab kebanyakannya orang-orang yang memingkut kitab ini memberikan dalil membolehkan. Sedangkan dalil yang membolehkan itu dhaif. Adapun dalil yang tidak membolehkan itu mu'tamad. Jadi setiap kita membaca kitab yang mu'tamad banyak musuh. Tujuan orang-orang yang membungakan duitnya itu adalah supaya sugih. Tuhan menyatakan, yamhaqullahu riba. Rentan dan bunga itu menghabiskan duit yang ada. Padahal tujuan kalian untuk menambahi duit. Sekalinya ujar Tuhan menghabiskan. Macam apa supaya duit yang ada bertambah? Wa yurbis sadaqah. Rancak-rancak bersedekah, orang susah. Apabila rancak bersedekah, sekadar kesusahannya akan digandakan Allah. Sekurang-kurangnya satu diganda 10. Man jaa bil hasanah falahu asyru amsalha.
Tapi si nafsu menganggap kalau aku bisa duit sedikit diberiakan, makin sedikit rugi aku nafsu saja. Tapi kalau akal, Tuhan memadahkan di sedekah situ kekayaan, di riba, rentan dan bunga ini kesusahan nang habis-habisan lalu. Niscaya si akal tadi terima kasih kepada Allah yang memberi petunjuk. Sekarang rentan dan riba bukan hanya lagi di kota, di kampungan sudah, di pasar orang berjual sayur sudah kayak itu. Jadi kita hendak menukar sayur, keumpat sayur, orang yang berjual sayur modalnya riba. Menukar di kampungan, benda-benda di kampung, modalnya orang kampung sudah riba juga. Kalau kita bujur-bujur sekarang menjalankan agama Allah sesuai apa yang dikatakan orang baharirun kita, memingkuti iman di akhir zaman sama lawan memingkut bara artis, japai lapas. Nang salamat orang nang alim fanatik. Kalau kada fanatik kada selamat di akhir zaman. Tak umpat-umpat. Apabila kita sudah mendengar dan mengetahui demikian keadaan kampung, kita berdiam karena memandangkan hukumnya, maka berdosa besarlah. Semalam sudah dibaca dalam Ihya. Dosa besar orang alim apabila berdiam, kada menyampaikan ilmunya. Si orang yang jahil apabila menggawi sesuatu sebelum menetapkan hukumnya, dosa besar. Guru Bangir itu rancak baucap, doakan kakak mudah-mudahan diampuni Tuhan. Serba banyak dosa dini. Karena apabila mendengar sesuatu, misalnya mazhab, nang di luar ahli sunnah jamaah, sidin kada kawa membesarnya. Lalu merasa beban lawan sidin merasa dosa. Ada mazhab Islam jamaah. Ada lagi datang kena al-Islam, ada al-Irsyad. Semua itu adalah luar dari ahli sunnah jamaah. Semestinya sidin itu menyusun satu kitab menyatakan bahwa pendapat itu adalah sesat. Nang bujur begini, tapi maklum beliau sudah sakit-sakitan dan tua. Ada kawal lagi hendak maka itu tadi. Jadi merasa berdosa banyak lawan umat Rasulullah. Yang kedua daripada perintah Allah, menentukan sabab. Menentukan sabab. Napa jadi mandi wajib? Sababnya junub. Atau syarat. Ya kan? Menentukan syarat. Kurang nak sembahyang lebih dulu mengenal masuk waktu. Atau mani nang membatalkan, ya kan? Kada boleh berpandar sambil sembahyang dan lainnya. Nah, ketentuan sabab syarat dan mani ini dikata khitabul wad'i ngarannya. Itu hanya istilah usul fikih. Ringkasnya semua perintah Allah, baik wad'i atau kitab taklif, maka dua-duanya itu hukum syariat jangan. Mungkin ada yang belum jelas kalau dikatakan syariat.
hukum dari Allah Ta'ala, putusan dari Allah Ta'ala. Minta jasa. Nah, mengenai hukum dari Allah Subhanahu wa Ta'ala ini, penentuan dari Allah Ta'ala, ini halal, ini haram, ini sah, ini batal, mutlak, jangan ditawar-tawar. Sudah beberapa puluh tahun orang-orang pejabat-pejabat itu meminta kepada ulama, minta cariakan kaul walaupun salamah-lamahnya nang mahalalakan nang haram untuk diumumkan kepada negara, kemaslahatan umum. Satu di antara ulama yang mau memberikan kaul nang gaib itu nang dipakai untuk seluruh negara, maka ulama itu dosanya besar. Itu termasuk dajjal ulama itu. Karena setiap kaul yang gaib tidak boleh dipikuakan. Mereka meminta asal ada satu kaul yang mengatakan boleh, itu nang dipakai. Siapa nang menyatakan kada boleh, masuk penjara. Jadi siapa nang takutan lawan Tuhan, kada takutan lawan penjara. Siapa nang takutan lawan makhluk, membuliakan yang haram saja, asal jangan masuk penjara. Ada yang berdiam lalu kada wani menyampaikan yang hak, maka sebutannya dalam hadis adalah hantu nang bisu, bukan ulama ngarannya, hantu nang bisu. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Siapa tidak memakai hukum Allah, kafir. Jelas Quran. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Orang yang kadang mau hukum memakai hukum Allah zalim. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Orang yang kadang memakai hukum Allah fasik. Yuk, kafir, zalim, fasik. Karena hukum ada dua, hukum Allah dan hukum makhluk. Siapa memakai hukum makhluk, zalim, fasik, kafir. Nang mengadakan Quran. Jadi lamun hendak berperkara, datanglah kepada hukum Allah. Jangan minta putusan hukum yang bukan hukum Allah. Kalau hendak lepas daripada zalim, fasik dan kafir. Ini orang Islam berperkara minta putusan bukan putusan agama Islam yang dipakai. Maka Islam orangnya kada puas menerima putusan agama Islam. Yakni ditaruh oleh Allah Ta'ala kan hukum itu. Nang kedua-duanya tadi baik wad'i maupun taklif. Nang maulahnya Allah, bukan Nabi nang maulah, bukan. Oleh sebab itu orang yang kadang memakai hukum Allah kafir kepada Allah, fasik dan zalim. Itu nang tadi nang bini nang wani nang laki tadi. Hukum Allah bari nasihat. Sudah diberi nasihat dianggapnya sepele nasihat itu. Lalu kita berjauh. Kita jangan ada di rumah lagi. Maginnya ya berhimat dah. Mungkin kita kada di rumah maginnya bakalangkangan ketawaannya di rumah. Datangnya ke rumah. Nah,
Handak tangan kanan masih nabangkap mah. Dan jahitannya belum lagi rapat. Anunya tadi hendak beruduk jadi pacul apanya perbannya. Hendak minta perbanakan dan berbinian batal. Mamarban serongonan kada kawa. Jadi kada berperban. Dan kelihatannya ini nambah hilang banu timbul. Banu hilang banu timbul. Ujar Dr. Agung, coba-coba nanti Rebu si saya lihat kalau bisa kita tutup yang di bawah, berulang-ulang sebuah tim di atas ini. Ia benar iwak tahu tuan, mbahnya di karat di sini kada ada uratnya karat ulang karat. Barang aja. Cuma jar kulon berbinian menwatas nang di bawah ini nalah dibabak, ditutup, berulang-ulang di atas. Belum tentu juga kalau dapat hasil nang di kiri ini pulang kan dibabak, dibujurakan belum tentu juga kalau berhasil. Baik ke Surabaya aja jatuh. Namun di Banjar sini dikhawatirkan dokternya pecah kepala, dipukuli kenanakan. Kalau pindah dicatokinnya kan dokter ini artinya. Sing belah-belah aja. Lagom dicatoknya kepalanya pecah. Kasihan dokternya. Atau rumah sakitnya hancur, dibakar oleh beban tukang beca. Baik ke Surabaya aja. Tapi apabila ke Surabaya tidak boleh satu nang mengikuti. Pulang di rumah kawanan kada boleh. 4 dokter pribadi kada boleh. Selongon kulak. Di mana goreng wadah mintuhan. Halnya kawin pulang kan. Tawaan ikan orang makan sehari semalaman kesakitan. Maka terbahagi hukum syara putusan Allah ini dengan 2 makna ini atas 7 bahagian yang tersebut di bawah ini. Nah, jadi hukum syariat, hukum Islam terbahagi 7. Nomor 1, ngarannya wajib, tapi wajib pada syariat, bukan wajib pada akli. Kalau wajib pada akal, kada diterima oleh akal, namun kada ada. Nah, adapun wajib pada syariat, barang yang dapat pahala jika dikerjakannya dan dapat dosa jika ditinggalkannya adanya. Hamba lain telah wajib pada akli dengan wajib pada syar'i belain maknanya. Kalau wajib pada akli kada menerima akal kada adanya. Kalau wajib pada syariat apabila digawi berpahala, bila ditinggalkan berdosa. Si bini tadi apabila inya taat lawan laki maka masuk surga. Apabilanya wani lawan laki masuk neraka. Uja orang bahari bini-bini nang bisi laki kunci surganya di tangan laki. Apabila lakinya senang maka surga si bini itu. Lamun lakinya sare neraka hidup-hidup. Padahi pian temun bisi anak bini-bini belakian sudah dipadahi, bisa-bisa membawa diri untuk nyawa di rumah laki. Bepandar atau berpikir dulu jangan asbun. Kalau asbun itu asal babunyi. Lain hasbuna bahari hasil buntutna lo. Nah, apa yo barangnya? Barangnya lama guru mas darah. Apabila dicatok berbunyi sering nyaringan. Yuk sebelah kanan dulu. Buang guru sok, guru sok. Guru muin. Guru B. Grup C, Guru Rahmat. Karena dapat bagaimana cepat tepatnya. Jawabannya tahiyayam di atas gerung.
Tahayam itu kan lama, nanti catok derungnya nama bunyi. Yang sama Abu Nawas ya. Raja Harun Rasid kalah dengan Abu Nawas beratus-ratus kali. Ujar Raja Harun Rasid, Abu Nawas ini mun hendak dikalahkan, malaikat saja yang mengalahkan. Bangsa manusia kalau kawak laninya nih temenang ini akal harap benar. Abu Nawas dari bawa siap Abu Nawas, namun aku mati undutakan kena di kalam buburuk, mati dipundut kalam buburuk. Akalnya nih hendak membunguli malaikat. Ada si raja ini menganggap Abu Nawas kalah lawan malaikat. Ujar raja, tabukakan luang 2 buah bata teh. Abu Nawas sebuah, raja sebuah, kubur. Tapi gitu raja kan ada tutup. Di lubangnya ada raja antara kuburinya dan Abu Nawas. Hendak melihat Abu Nawas ini kayak maka dicatoknya mungkar nakir. Raja hendak menyaksikan. Sekali datang mungkar nakir, marabuka. Ujar Abu Nawas, ulun mati rawas. Buktinya kapan ulun buruk. Nang perlu yang takuni nang di sebelah itu nah. Itu mati hanyar. Raja mendengar buka. Allah. Ini tekan basiran dulu kita, ada nazirannya kena. Maka raja pakai yang kerajaan buka. Yang tak salah takuni Abu Nawas. Takuni orang masuk lawas itu hanya di sebelah. Artinya nang berpakaian kerajaan, nang berpakaian pangkat, hati-hati kalau kita buka di beraknya mungkar nakir. Paham aja kalau maksudnya itu. Nang bilang korupsinya wah ini nih, korupsinya wah ini nih, hendak 3 lipat dari beri. Kasihan anak bini sama makan duit yang haram masuk neraka terumahan. Kullu lahmin nabata min haram fannaru ala bih. Apabila memakan nang haram, meminum nang haram, neraka wadahnya. Kasihan bini di rumah kalau tahu-tahu, anak tahu-tahu, nang laki bercari nang haram, kasihan masuk neraka serumahan. Dasar sadis banget si laki ini tuh. Sadis kan katanya, artinya kejam bener. Ada aja nang halal, ngambil nang haram juga. Tuh berjualan emas tadi, jangan bau tangan. Medai sikap para sugih berjual emas. Bau tangan, berjual utas, berjual galang, macam-macam itu adalah bau tangan. Maka galang itu ada namanya, emasnya utas ada emasnya. Kontan emasnya dibayar, amun intannya ini nak bau tangan. Ujar Gusin Kadri bahari kuit intannya tadi kuit, amasnya bayar, intannya bau tangan. Kayak itu bahari. Waktu sidin bacaan di mana-mana, aku waktu itu qori'nya membaca Qur'annya. Allah. Menipu orang kami juga kada boleh. Berjual ini ya Allah, tarung ini ya tabat betimbang. Aruan betimbang juga. Iwak aruan betimbang juga.
Timbangannya dijajak hanya berjalan betagar. Kalau bahari kan diandaki benggol, jadi bawahnya wah ini betagar, kada di ek lagi timbangan. Kepala pasar kali yang ngurus masa itu yang diurusnya karcis sebenarnya. Di mana becari-cari nang usaha ini nang haram usahanya tak. Nah lamun ikam nela duduk di kantor, lalu orang minta simpanyakan duit, misalnya aja Asmawi duduk di kantor, datang guru masdar, Asmawi ini duitku nalah 1 miliar, aku titipakan simpanyakan. Yes dia Asmawi. Sekali datang guru Muin minjam dah, diinjamakan duit guru masdar guru Muin, diinjamakan aja udah khianat ngaranna. Apalagi aku injamnya 100 bayarnya 1,5. Maginnya mana khianat mana riba pula. Nang berdosa siapa? Guru masdar nang berdosa. Nang menyimpan di situ nang berdosa. Ya kainya kada menyimpan di situ, niscaya orang kada bisi modal untuk mempermainkan. Sudah aku sampaikan aja sudah. Padahal rasiku kata-kataku ini berat sekali. Cuma karena yang di belakang aku ini banyak daripada tentara dan polisi dan presiden dan wakilnya, maka kekuatan zahir kita ada, kekuatan batin insyaallah pun ada. Nang kita tuju ini kan keselamatan dan kebahagiaan dan kemakmuran. Jangan sampai kita ini kada selamat, kada bahagia dan samsara atau kritis. Kritis juga namanya susah. Krisis. Ya, kritis itu kan pragmatis adalah. Mari kita mencerdaskan bangsa kita ya. Tapi minuman keras, narkoba macam-macam dihamburakan aja lagi. Di mana hendak mencerdaskan utak orang, utak nang ada aja hancur, rusak gilaan orang. Jadi apabila ada di kampung sini, nah di sekumpul sini, nah ada bandar narkoba atau nang membari-bari narkoba, catok lintuhnya sampai patah. Terus kabar ke polisi, mengabar ke polisi, dibarinya rokok. Sementara bisa rokok dulu kata urus. Catok lintuhnya sampai patah, asal jangan membunuh aja, dengan patah lintuh kan sedang aja loh. Kalau polisi kan menembak, kita apa yang ditembakkan? Supaya jerahnya ajaib juga lah. Kalau Aceh itu kan disebut-sebut adalah Surambi Mekah pertama, tapi di sana kenapa jadi orang banyak bahuma ganja? Nah ini namanya setan dan iblis sudah menguasai Surambi Mekah. Yang kita khawatirkan Surambi Mekah yang kedua, Martapura. Ini hendaknya kita jaga. Janganlah dianggap orang namanya payakan, sebenarnya ini provokator. Ini banyak kata-kata provokator. Orang yang bujuk-bujuk menyampaikan hak dipadakan provokator juga. Padahal orang yang berdasarkan Quran, hadis, dan ijma' dan qiyas kata-katanya. Menyampaikan yang hak hukumnya wajib, apabila disampaikan dapat pahala, apabila kada menyampaikan berdosa. Terserah aja takutan kalau Tuhan wani kah, punya takutan menyampaikan toh, punya wani sunyi toh.
Itu nang tadi nang menampar bini deh. Mun dia takutan non mintuha mau ku tampar anak sidin jar. Aku disuduk oleh mintuha. Masih menyuduk bobo ah. Bukanya kemana? Ke kantor kerapatan tadi. Bari surat tanah kawin pulang lan Madura nyaman lagi. Watas yang menyakiti hati seorang aja. 20 tahun sudah bakal bulan inya bilang utak rasa pecah. Manahani sabar. Inya juga nang bokandel kasbun. Inya juga di rumah nang pahirian. Dua, sunat. Artinya sunat jangan sunat. Sunat artinya barang yang dapat pahala jika dikerjakannya. Nah itu. Zakat fitrah wajib, zakat harta wajib, sedekah dan hadiah sunat. Nah, apabila orang mengerjakan sunat diberi pahala dan tiada dapat dosa jika ditinggalkannya. Iya, pernah jadi koler bersedekah. Tak ada dosa juga. Tapi hati-hati kalau pina apik mangka ini kau pina nang samalam. Kenapa abah pun jadi gugur ya? Tiwas kada tingkot. Di akhir zaman dari ada kena terjadi. Bisi duit kalau untuk ke pribadi kada sayang. Nukar itu, nukar ini. Tapi untuk pribadi kada sayang. Tapi kalau untuk orang yang sakit-sakit, membantu orang yang sakit untuk berobat. Ya Allah mengaran iblisnya. Mana mati? Jangan. Simpan. Tapi kalau untuk pribadi, kada sayang. Berapa aja setengah M kah? Mudah aja keluarnya. Tapi kalau sudah membantu orang yang sakit untuk berobat, ya Allah, kada terbuka-buka pikiran. Padahal Allah Ta'ala itu bersifat basar. Tuhan tetap malihati ini titipan unda gasan hamba unda yang memerlukan. Sekarang nyawa kada mau unjuk lawan mestinya unda ambil kena. Nah iya tah. Ada keapian kah? Ditipu orang kah? Apakah habis? Kada awet duitnya. Apa maksudnya untuk pribadi? Tukar perabot ini bilang bah kata lagi ya. Bilang kalau kau berjalan lagi di rumah sasakuan kursi. Orang nang di rumah sakit maka nang garing itu ya Allah. Sampai nang rumah sakit itu betakon ada di sini orang menjual ayamnya. Oh banyak ya. Apa kada dengar suaranya apalagi disurungi. Bubur katanya bubur juga nang garing ini buburnya kada boya kurang. Ya ke bubur nang panas-panas nang kali panas sih sudah. Mana sudah garing bubur nang basi kurang disurung nang cocok kucing nenek. Bayarannya sebulan berapa, semalaman berapa? Jadi kalau dokter-dokter dan orang yang begawe di rumah sakit, nang penting itu beuntung batuhai. Pertama tenaga ahlinya, dokter nang ahli itu nomor 1 dulu. Nomor 2 alat nang canggih. Nomor 3 bangunan. Walau bangunan sederhana, tapi alatnya bagus. Dan yang lebih penting, dokternya ahli. Istilahnya motornya motor jamban. Supirnya supir nang bahari.
insya Allah biar lambat sampai aja ke Banjar. Tapi kalau motornya nang hebat, hibak macam-macam, sekalian TV ada, recorder ada, dalam situ Mercedes, nang menyupirnya orang kegilaan, maka tarujuk terus. Rumah sakitnya bagus, alatnya bagus, dokternya bunga. Ya, menyucuk urat orang aja luput terus. Urat orang menyucuk luput terus. Maaf ya Pak, cucuk pulang, luput pulang, maaf ya. Sampai 1000 maaf. Kalau pina bakuriak yang kesakitan nih, lawan di luar macam, gasak nang tukang cucuk dene, keluar rumah sakit pecahan kepala. Pada batahan lagi, berdua lagi nang membawa ulin, pecah dokter tuh kepalanya. Nang lebih penting lagi, tukang masak di dapur itu nang nyaman-nyaman masakannya. Ikam aja tadi si bini, kalau tak bisa memasak, rajin enggak, ya ketahui kalau ini dia pulang. Cuma ngalih bana anak kalain nih, apa duit kerja lagi bisa. Iya bapak, kalau bisa memasak-masak nang bini. Nak merasain apa? Panggang kalak. Iwaknya bujur aja sudah sipung nang gono. Arwannya. Sekalinya ya Allah. Uyahnya sebuku. Janarnya 1/2 kilo. Hujan laki. Ini ngarannya obat kasih tahu. Papahan. Ini apa? Disuruh ulah kandang dan lelaki masak kicap bujur Jepang sudah aruan diolah atau kokoyo atau intalo. Tapi nah ini bawang sebagian dibuat kada bayar bawangnya, kicapnya 1/2 botol dilorok, intalonya mbak dipecah langsung dibuat di situ. Nah pengarannya tahi bocor. Bawangnya sering banyakan pulang biru. Lamun di rumah sakit nangka ini nang tukang masak di dapur ini kasihan nang garing kan. Nang garing kasihan banyak melihat itu nah menangisnya parut lapar. Sekali nang disuruhin apa? Tahi bocor. Nyaman lah bola rumah sakit kalinya nyamanan. Nomor 1 dulu dokternya nang bujur-bujur ahli. Mun kada ahli dokternya bujuran kan. Kada ahlinya membius saja kebanyakan mati lalu orang. Kadikitan biusnya takoriak orang habis sudah bius masih jauhin jahit. Jadi tenaga ahli. Ada jodoh tolong mana bisu, mana tuli, dipenderi ada bukan ada menjauh-jauh. Minta pendapat nih di mana menyucuk salah terus kada baca suara. Tapi duit seban bulan ambil dia 1 juta. Bangsa dokter mengapa itu? Kadang nang ada informasi kadang enggak. Dokter juga ya bunyi ahli juga, ahli apa? Ahlinya ahli duit. Tenaga ahli
mesinnya diperiksa, sekira jangan kerusakan tuh laboratorium, laboratorium. Nah orang mengambil darah tah. Itulah munnya alatnya kalau diperiksa salah kena hasilnya. Salah hasilnya, maka masalah hasilnya nang mestinya keretinin atau bun orang itu normal, lantaran laboratoriumnya maok, jadinya naik keretinin bun. Lalu nang mestinya orang tuh seminggu sekali cuci darah, diulah seminggu 3 kali. Gara-gara laboratoriumnya maok. Jadi tindakan dokter kan salah juga jadinya. Kalau kebanyakannya laboratoriumnya orang bacari duit. Jadi nang bagawi di situ orangnya kada ahli. Nah, mesinnya asal mesin aja. Mengambil darahnya aja saya kan mestinya nang diperiksa 3 guru bakteri lah. Nah, habis berapa kebanyakan darah yang di awak lagi penting. Keretinin fungsi ginjal. Nah, limbah itu pulang bun, artinya apa? Racun yang ada di darah itu. Nah, 3 macam yang diperiksa, mengambil darahnya sedikit aja. Ini mengambil darahnya botol. Yang diperiksa cuma 3. Darah orang asal 13 jadi 10. Kurang darah jadinya orang tuh. Ini terpaksa aku bukannya kata kawan aku kata komandan. Permainan orang-orang yang baguru Yahudi macam-macam ini. Semata-mata mencari keuntungan dunia, kada memikirkan bagaimana nasib si pasien. Aku pernah diambil 3 kali sebelum cuci darah, diambil sebotol, patangahan cuci darah sebotol, kehabisan sebotol. Maka ujar orang bahari, setitik darah, sepiring nasi. Prosesnya kada cukup seminggu. Ini seminggu diambil 3 botol. Berapa bulan membulikan yang 3 botol itu? Madakan nikah. Jadi orang bahari itu ya angkat tapi mau berdokter, sebab dokter itu jangan menambahi penyakit. Ya orang bahari. Tenaga yang ahli, mesin yang bagus, lancar-lancar dikontrol mesinnya. Ini kada bisa dikontrol mesinnya. Apalagi orang cuci darah. Kamu tahulah itu memakai selang. Selang itu kalau nang bakas gitu orang lain dibasuh, dimasukkan ke kita. Kuman penyakit orang itu ketinggal itu masuk di awak kita. Bebanget penyakit di awak kita. Karena menghemat duit, jadi bisa satu selang dipakai 2 atau 3 orang. Ini harus ada pengawasnya. Nang bujur-bujur selang ini nang puga kita melihat solong. Jangan bekas pakaian itu jangan. Coba bahari kamu orang besontek ya kalau menyontek ke dua ikong di asahnya jarumnya, minta benyuangat di randeknya ya kalau bahari, wah ini kada sekali sontek buang. Kenapa? Mambil hanyar bayar pulang. Nah, jadi ini nang dahulu itu temurah nang dulu di larang. Lah apa lawan sekolahnya sekolah duit. Asal dapat duit aja, kalau mikirkan kayak apa orang. Nang opnama itu ya kasihan.
Nang mestinya orangnya diberi cairan ganti makanan. Kadada cairan ganti makanan itu kadada. Kecuali di Surabaya orang berjual. Anapa jadi di Banjar kada manukarakan di Surabaya padahal di Banjar ini banyak orang memahajatkan itu. Nang diberi cairannya tambahan uyah, tambahan gula. Nang kumadaham nikam daripada kurang perhatiannya terhadap orang-orang yang sakit, maka orang sakit terpaksa ke mananya mengkada ke rumah sakit. Jadi yang pertama tenaga ahli. Ada bisilang darajatnya adalah imamnya nang ahli, nang dikatuju orang banyak. Ya lah. Nah, limbah itu hanya mikrofonnya bagus. Lamun mikrofonnya mbah nu bunyi mbah nu kada pelang-pelong ngorongot. Coba di Makkah tuh. Ada ngorongot mikrofonnya. Asli suaranya tuh ya benar kada memek. Daripada bisanya nang menyetel mesin ini menyesuaikan suara orang lawan mesin sama. Ini ada juga nang kada bisa. Suara orang halus, setelannya ini gonol. Jadi ya benar suara. Nah pengaruhnya Pak. Kelotok saja. Istaq gitu. Istaq. Allahu Akbar. Nang sukungnya lain imam Isya. Itu jadi orang lain ini bingung. Ada orang penjual sawu kali aja. Padahal maknanya itu ratakan sab. Sangkan imam nak makan sawu. Kalau orang Banjarnya ini juga ada laki bini itu nah duduk di higa satrat, higa jalanan. Jadi ujar sopir, haram. Nah ada bulu semuanya di sini jalan. Balik pulang, datang pulang sopir, haram. Ada bulu pulang semuanya aja. Balik mana? Ada nang boleh dia. Padahal maksudnya hendak ke Masjidil Haram kah? Minta artinya bermotor nah. Malih banget. Ya si palo itu lak haji. Kurang padanya itu lak haji kegelenan kepala yang di bawah. Membacakan kain ihram ya Allah. Kain ihram itu kan kayak selimput. Kan kepalanya gelenan kalau ada si palo itu ada gelenan. Bingung orang sekalinya bahasa lawar di dalam. Datang di mana orang bayar masalah awal boleh benar medai menpalai. Nah ya kalau imamnya ahli, mic-nya bagus, nah udaranya nyaman, jadi orang getah beribadat ke situ, berikit katanya. Ini apa? Imamnya subhanallah. Sekali naik ke langgar itu kodok tibak keluncatan. Di Pak Imam kucing pulang lampunya pajak. Jadi imam hanya sujud pertama tak ada bangun lagi. Jar makmum sujud di bawah lokasinya. Nah itu aja nah wajib sunat itu aja karena wajib tadi bapahala apabila ditinggalkan dosa. Nah itu nang sunat bapahala digawi amun ditinggalkan kada berdosa. Jadi kita tak menuntut ilmu nangka ini nah hukumnya fardu ain. Saruan orang pengentenan tang. Son
Lamun kada danang mong wah ini mah pasuruan panginten nang kada campur mungkar ini. Mana? Ini kadang bahwa pengintenan tulak meninggalkan majelis, mengerja nang luput meninggalkan nang. Aku semalam telah ikan ke Surabaya jalannya, sebab alatnya jagar baulah ini. Di sini kada cukup syarat mesti ke Surabaya. Ya kalau mau ke Surabaya dokter ya kemarin mengajar lah sebulan ganti apa? Nih memasang ini di Surabaya belum tentu berhasil. Meninggalkan majelis di sini jelas sudah ketinggal sebulan. Berapa tinggalkan nang berdoain? Lamun maasi dokter ka itu nang inya kada tahu. Nang mesti jangan ditinggalkan nang mana? Inya kada tahu. Jadi mun orang kada tahu harus dicarikan kawannya yaitu tempe. Sedih kan memikirkannya menang alim-alimnya mati ketinggal nang bungul lagi. Sedih sekali keadaan kampungnya. Dengan situ aja dulu tak. Apabila mengerjakan wajib maka dekat dengan Allah. Apabila mengerjakan sunat disayangi oleh Allah. Itu hadis dah. Nah, jadi itu aja wajib sunat, wajib sunat, wajib sunat. Mengetahui wajib sunat ya menuntut ilmu. Mennya kada tahu kada tahu ya. Qala rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi waqad yu'adzaru fihi. Wa dzalika fi tanahnuhi li ta'azzur wajibah. Bisa seseorang itu diperbolehkan badehem untuk karena uzur membaca bacaan yang wajib. Jadi kalau kita hendak membaca Fatihah kada kawa baca Fatihah kecuali badehem, boleh badehem sakadar untuk membantu baca Fatihah. Demikian juga yang lain daripada rukun qauli. Wa tasyahudul wajibi. Nah, tahiyat tapi yang wajib aja. Nang sunatnya nang sakalian wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallallahu alaihi wasallam itu kadosa. Biar kadosa badehem apabila badehem di situ hukumnya batal. Kada sedikitan dari ulama ini ada nang jadi imam kan. Aku ni lantaran kada tahu aku suruh jadi imam sekalinya rahtan baca wadduha wal laila saja. Ya, nah itu. Kesuruh akan ulang nang bunga. Hati-hati kita kalau bahasa suruh orang jangan kasuruh nang bunga. Nang lupa-lupa ingat gin jangan disuruh. Orang lupa-lupa ingat jangan disuruh. Ada kisah tak? Orang kena penyakit panas di dalam disuruh oleh nang bini. Disuruh oleh nang laki, lakinya negaring panas. Tukarakan aku sulasi. Jadi nang bini mengatakan sulasi. Di tengah jalannya. Kenapa ada terak, bakajutan merim. Tahajud, kada ingat lagi. Teringat lagi sampai di Paragia. Adakah jalan berjual susalih? Hujan nang berjualan kebinian. Nyaman aja nak nukar susalih. Susalih itu laki enggak? Habis bakalahian. Sulasih terbaca susalih. Anu lupa-lupa ingat. Pada kau betahlil kami kejua nang disuruh nang bisa. Mun kada bisa iya nang membacakannya tu panjang. La ilaha illallah. Hanya itu di mana menyuntan alif. Jangan disuruh lagi betahlil itu nyanyet kenanya. Apang jam kada disuruh kada turun lagi biasa.
kada bisa juga. Wa ghairihima, lain daripada membaca Fatihah dan tahiyat yang wajib. Min wajibatul qauliyah, rukun qauli. Maka kada batal sembahyang badehem karena darurat hendak membaca yang wajib. Bersilafit tananuhi asli sunnatin. Bersalahan badehem hendak membaca yang sunat saja. Kal jahri hendak menyaringkan suara benar aja. Badehem juga. Kayak nang jago semalam jawab. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Supaya bismillah nyaring. Di mapan itulah menang sunat saja di dalam sembahyang. Fa innahu yubtiluha, membatalkan akan sembahyang. Lamun kali jadi imam pang, batal sembahyang selawanan. Lamun jadi imam salah anggaran batal. Mun jadi imam Jumat, kasihan yang di tanah panas-panas kada sah Jumatnya. Lamun bangunan masjidnya ada bercampur nang riba, kasihan orang beribadat di situ kalau dapat pahala. Sahaja sembayangnya kali pahalanya habis. Membunguli orang tak dapat pahala. Gara-gara bangunan itu bercampur haram duitnya, kasihan. Artinya jalkumun hendak jadi panitia masjid itu alim dan wara dan tegas lawan bawahannya, jangan lama. Idla darurata ilahi, karena tidak ada darurat, namun cagar nang sunat saja. Walau nataqa binadmi Qur'anin aw zikrin, wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Satu jelain masalah Allah. Qala rahimahullahu ta'ala wa yaqrubu min taqarrubis salatin bibina'il masajid wal madaris bil ma'il haram taqarrubul ulama isru bi ta'limil ilmi lis sufaha wal ashral al mas'ulin bil rizqi wal ujur al qasirin himamahum ala mumaratil ulama wa mubaratis sufaha wa istimal wujuhin nas wa jami'i tamid dunya. Dan bersamaan dosanya, pertama, raja-raja atau pemerintah membina masjid-masjid atau madrasah tetapi duitnya duit nang riba atau duit kokolehan, korupsi dan lain-lainnya. Ini pemerintah baulah masjid, baulah madrasah, duitnya haram. Sama dengan itu hukumnya seorang ulama yang melajari akan orang-orang jahat akan ilmu untuk melawan ulama yang sebenarnya dan untuk membodohi orang-orang bungul. Nah ini dari kalau pemerintah membangun masjid dan madrasah dengan harta yang haram itu sudah salah, sama lawan tuan guru nang melajari orang-orang bungul. Tujuan si bungul ini hendak melawan ulama nang bujur, hendak mujadalah. Nah, satu, nang kedua hendak membunguli orang desa-desa. Jika hendak nang contoh nang nyaman mintuna sekolah pidato
Inya ada di sekolahan itu paknya pak pidato. Anak kita apabila sekolah di situ, keluar sekolah situ 2 tahun aja udah bisa jadi khatib, bisa berpandar sudah. Lalu masuk ke kota baru, ngarang bisa berpandar. Bapak kayan bagaimana ulama besar, surban gono, beselung kue, bajubah, beselendang, betasbih gono. Nah, apa tujuannya? Boleh membawa iwak beberapa perahu. Maka si guru nang melajari murid nang niatnya untuk dunia itu, dosanya sama dengan pemerintah membina masjid dan madrasah dan menara. Yalah, jar guru semen bahari untuk melajari orang, periksa tanahnya dulu. Lamunnya tanahnya bagus, tanami. Amunnya kada bagus, jangan maandaki bibit di situ. Boleh jar guru bangnya kita pulang menanam bibit, tapi untuk mematikan kuman-kuman yang ada di hatinya. Nah, itu. Kalau bahari di Yerusalem kan ada kalau sekolah pidato sampai begini ada pesantren nang di situ khusus ada acara pidato. Maka hobinya orang berpidato dapat duit pak. Baca ayatnya salah, hadisnya salah, tapi pendernya hebat benar. Kalau omong ya dikira siapa orang yang ahli omong tuh alim, padahal munafik tuh rajanya. Kalau berpidato Tuhan yang memadakan di Quran, wa in yaqulu tasma' liqaulihi. Munafik tuh ahli benar omong berpandang. Pendeknya orang tertangis mendengar pendernya. Tapi ciri-cirinya yahsabuna kulla sayhatin, sikap tersinggung. Aku banyak mana dapat orang nang belang kalau itu nak batakun nang kisah roh idofi, roh robbani, macam-macam roh rahmani. Sudahnya surat menyurat banyak benar, sudahnya buku membuku, nakalan itu nang arwah datunya macam-macam kumpul di rumahku banami benar ya. Kalau bisa melayani yang kala itu. Dalam kan itu kan boleh ke kampung aja. Nang aku ajarkan manajer sudah disahkan oleh guru ijazah. Dapat saja fitnahnya seorang fitnahnya itu dapat saja. Wastimalati wujuhin nas. Ada lagi orang ini apabila dilajari tujuannya menundukkan ke orang-orang lain. Apabila orang lain tunduk, kontong orang apa? Pada dikacakinya kontong orang. Artinya ujar guru Ramli Bahari, janganlah beramal, jangan menuntut ilmu, baja jagawan. Karena apabila menuntut ilmu baju jagawan, itu kena hendak mengatasi orang, akhirnya duit orang dembel. Guru Ramli Bahari atau bacaan di rumah boleh misalnya. Jangan presiden menuntut ilmu nang cara nak baca jagawan. Kan orang bahari minta udar mencari ilmu nang supaya hidung jangan dicoret orang aja. Hendak nambah haratan menyata kedundum sama haratnya. Ada kan yang lebih harat dari Allah Ta'ala. Itu paham. Kalau minta pengutaannya tapi tuanya nyawa jangan keluar ke kampung kecuali sasak dulu 4 dar aja. Itu pangkesahnya.
ngaran seorang merantau kalau kena macam-macam jadi memang kalau ada bisi kebisaan kawanian di hati ngalejar nang kayak itu sekalinya itu orang kampung nak menyuruh anak buahnya ke kampung-kampung lain bakal lari. Ada orang membawa akan sifat ramah tamah dan rendah hati. Sambungannya lagi wajam'i hitamid dunya. Nah, yang aku tadi tujuannya apabila bisi ilmu lantaran dilajari hendak mengumpulkan dunia. Ya lalata. Nang contohnya aja lah. Aku kata pemanahan jadinya. Sekolah 2 tahun. Bah bulik sekolah 2 tahun, baulah pesantren sering gonola. Kawala bulah serongonan. Kasih tu kamari minta bantuan. Padahal ilmunya sebelum sampai lagi bisi pesantren belum sanggup lagi. Membarati ka orang lain. Maka si guru yang melajari ilmu dosanya sama lawan si pemerintah nang maulah masjid dengan duit yang haram. Nah ini dosanya orang alim melajari murid nang sambarangan. Wa akhli amwali salatin, atau si murid ini mbahnya sudah alim lalu umpat bagaul di bubuhan sultan. Jelas saja kalau jangan dilajari ilmu itu. Nama ajari nama dosa. Wal yatama. Nah, apabila sudah alim lalu baula rumah anak yatim. Sekali di sana umpat makan. Kita makan ke apa? Harta anak yatim. Ya nah aku baca hari Sabtu tadi. Amal yatima fala taqhar. Orang yatim jangan disakiti. Ujar ko hari Sabtu tadi kalau sorong mati laki ada bisi anak yatim kelak. Nah, lamun rumah itu dibagi kamar ini kamar bini. Nang ini kamar anak, boleh kita membawa orang lain ke kamar kita tadi. Sebab itu kada ada lagi hak yatim. Lamun belum dibagi, ada hak yatim di kamar kita. Berarti orang lain memakai hak anak yatim di situ. Siapa yang berdosa? Guru yang kada menyampaikan yang berdosa. Apalagi nang datang ini menghabiskan harta anak yatim. Tumbang tumbalik abahnya siang malam kada tahu di hujan di panas mencarikan duit kesan anak yatim mewaris sekalinya. Jangan hartanya bininya diwariskan. Ini masalah memakai hak anak yatim pulang. Kalau misalnya hendak juga kawin lawan orang nang bisi anak yatim, jangan sekali-kali kita itu umpat mengambil hak atau memakai hak yatim. Tetapi bininya kita ongkosi, semua anak yatim itu kita yang menjamin ongkosnya. Sehingga si bini kada keluar duit nang bakas diwarisnya, si anak yatim kada keluar duit nang bakas diwarisnya. Karena si laki nang dudi ini nang menjamin keseluruhannya. Seperti Rasulullah SAW. Hanya nah inilah yatim ini, hati-hati harta anak yatim. Wal masakin, nah ini orang yang sudah tak utang dari miskin kada. Guru masdar nyatanya tak utang. Ya kasihin berduit aja butang lah. Butang lah guru ada miskin kalau tak silin jual butang. Jual guru ada berapa? 1 juta. Ayo tapi bayar 2. Nah, nang sudah tak utang membayar riba lebih pulang itu ngarannya guru adol memeras lawan guru masdar. Aturannya orang nang tak utang itu ditulungi aja. Nang waya ini pulang darah orang luar negeri
kada mau utangi kata-katanya pinjaman. Ada lagi bantuan. Nah, kalau pinjaman, nah inilah pengarannya sapu tangan. Ini hak aku pinjamakan oleh guru masdar. Pinjamakan misalnya guru masdar. Nah, sampai masanya guru masdar membolehkan berapa uting? Sebutin juga. Nah, minjami sebutin boleh sebutin. Ini pinjaman setriliun, bolehnya tidak. Pinjaman nangaran nikah. Ada lagi bantuannya. Kalau membantu berarti membari. Aku bariakan nang masdar udah. Tapi sekali menagih membari 1 juta, menagih 10. Kada kata kanda. Jadi nang bungol siapa? Nang hakun nang bungol. Sudah tahu aja orang mendustai sorong, membunguli sorong, hakun sorong. Samunya nang aku pandai ini mulai awal sampai akhir ini kan resikonya berat. Menambah musuh aja lalu, menambah orang sarik kalau aku biar lah. Menurut orang sarik kalau aku biasa lamun Allah Taala nang sarik itu nang aku takutan. Asal nyampaikan jana tulisannya ada bacaannya ya Allah. Nah. Fa inna haula idza ta'allamu kanu quta'at tariqillah. Karena orang-orang jahat apabila umpat jua belajar ilmu digunakan ke senang tadi, maka sama ngarannya lawan parampok. Kan kada sedikitan lah. Nang orang tanpa pengetahuan tapi hukumnya jadi parampok. Wan tahaba kullu wahidin minhum fi baldatihi naiban anid dajjal ya Allah, dan orang itu di mana berada adalah gantinya dajjal. Maka apabila ini tabola acara mengiau kita akan datang di sarikinya saudara. Buh pada hormat kan dajjal. Maka undang nama bacaan begitu. Kenapa harap menghadiri dajjal itu? Yatakallamu ala dunia, meluncatinya atas harta dunia. Wa yattabi'ul hawa wa yataba'anu ahli taqwa, dan sesar berjauh daripada takwa kepada Allah. Wa yastajri'un nasu bisalbi syahadati ala ma'asillah, lalu membawa akan orang banyak menurut inya jua. Itu apabila sudah dibuka paknya pak pidato, banyak manusia yang menjadi ahli pidato. Tujuan pidato itu menjadi hantu padiung. Lo banyak yang menjadi hantu. Jadi hak guru salah nih, kalau dapat pidato dia tunang. Aku rancak je di bawah, jadi karuan balan. Namanya jasa. Maka di sana Allah Subhanahu Wa Taala telah berfirman, minta jazillah. Kadang-kadang yang terhormat Bapak Kiai Haji Abdul Mu'in luar pagar, Muhammad Pura. Martapura artinya Muhammad Pura, singkatannya. Yang terhormat membaca yang terhormat itu setengah jam sudah lapar perut. Jadi lamun haul guru sarani jangan banyak berpidato, langsung acara akhirat saja. Kenapa pulang pidato niko? Sedang kalau aku datang. Padahal kayaknya lebih nih kok. Tapi sidin bersepupulan apa? Kanang sarana. Kada nyaman aku tahu lah melihat maka ini karena mati kubur dang sana. Semacam ditinggal di kubur sidin.
mun beterbang sin ketujuh. Apalagi saya lillah lah ketujuh sin lalu mengambil apa kalau hilang ibu masak. Imong mana sih kan? Baca Quran ketujuh sih kan, apabila baca mulut lalu aja sih menangis kesenangan perjalanan Nabi. Ini kan ada yang terhormat, yang saya hormati, yang dimuliakan Allah, muntong dimuliakan Allah lah, menang ambil di kurang banyak mereka. Summa qad yantasil dalikal ilmu ila mislih wa amsalih. Kemudian ilmu yang diajarkannya seperti pidato tadi wantar kepada alam semesta lalu adalah alam daur usin ale kalau jadi hakim guru Tuhan Haji Abdul Qadir anak-anak wahini hanya pecah di intalo sudah bisa mengikuti tungkat. Ayo dimanfaatkan dari guru dulu. Kenapa guru itu maulahkan pak untuk orang kata itu? Mestinya pak itu dimati. Jangan sampai anak kita terdidik untuk bisa berpidato. Fayamutu hadzal alamu alimu wa tabqa atharu syarrihi muntashiran fil alam al-fasana masalan wa al-faisana wa tuba liman idza mata matat nahu dunubuh summal ajabu. Jadi artinya mati si gurunya tadi dalam sama aja lawan sidin mengerjakan dosa seumuran lagi. Sebab murid sidin banyak nang asal memulai di pedium tadi. Kada sadikitan di kamta nang di pedium harap benar membaca kitab kada bisa. Matinya di sini kan kita kada ada ruangan, kada ada lowongan untuk berpidato. Apabila ada orang datang kemari, suruhnya baca kitab. Bisa kalau sekali mau pidato orang itu, bak suruhnya kitab, kada kan baca. Kada usah sekolah situ. Nang paling untung matinya hingga inya aja, yang lain kada ada lagi. Nah itu kan nurut. Sumal ajab menjadi hasyaqul innamal amal bin niat faqad qasadtu bi nasra ilmiddin fa in istamaluhu wa fil qasas wa ma'siyah minhu la minni. Lamun nya alasan tujuanku mengajar untuk mewantarkan Islam. Siapa nang buju-buju menurut nah itu nang muridku siapa kada menurut lainnya kada mau kayak itu. Matinya ujar guru seman kalau usah lagi sudah wa ini maja. Ujar guru bangil lajar ya zamannya tapi ilmu nang mencegah gawian dunia nikah. Ilmu nang meluruskan niatnya tadi itu nang dilajarkan. Lamun ilmu nang cagar membawa niatnya nang jahat itu terus-terusan subur jangan. Wa ma qasadtu bihi illa ayyasta'ina bi al-khair inma huwa riyasal istibau tafaqul bi ulul ilmi yufassinu dzalika fi qalbi wa syaitan yusatiru bi riyasah yulabisu alaihi. Nah kalau minto setan yang mau urus di hatinya itu sudah menguasai. Walaita syi'ri ma jawabuhu amman wahaba saifan min qati tarikin wa addalu khairan wa asbaban ista'inu bi ala maqsudih wa yaqul inna ma aratul badra wa istaqa wa istaqal bi akhlaqil jamilah qasattu bi ayyabuzwa ya hadha sayf wal faras bi sabilillah fa inna i'dadal khair wal rubat wal quwwah bil ghuzat min afdal qubat. Ada nang balasan tulang aku nang jadi melajari ilmu lan orang itu tadi. Karena niatku bagus. Nah ini sama lawan orang menjami alat-alat perang untuk membunuh orang Islam. Walaupun niatnya tadi untuk berperang sabar, tapi sesudah alat tadi ada tangannya dihantamkannya kepada orang Islam. Fa in huwa sarafahu laqad ittariq huwa al-'asi. Waqad ajma' al-fuqaha 'ala anna dzalika haram ma anna safahu ahabbul akhlaq ila Allah ta'ala. Hatta qala Rasulullah inna lillahi
ta'ala salasa mi'ati khuluqin man taqarraba ila wahid min hadakhala jannah wa hamma ilaihi asdaqa. Allah Subhanahu wa taala ada mempunyai 300 akhlak yang baik. Barang siapa menurut satu daripada yang 300 itu masuk surga. Tapi nang 100 itu nang paling istimewanya, rajanya adalah pemurah atau sosial. Jadi kalau sudah orang itu sifatnya pemurah, maka semua akhlak yang 300 orang satu itu terumpat darah. Sebab sudah kepalanya diambil. Falaita syi'ri lima harrama hadha as-safa wa lima wajaba alayhi an yanzura ila qarinatil hal min hadha adh-dhalim fa idza laha lahu min adati annahu yasta'inu bis-silah ala syarif yanbaghi yasafi salbi silahi ay an yumiddahu bi ghairihi. Nah, apabila kita lihat orang ini tujuannya menuntut ilmu untuk menjahat tadi, sugianya kita cabut ilmunya saja. Cabut ya ilmunya tadi. Wal ilmu silahun yuqatalu bihi syaitan wa adaullah wa qad yu'awanu bihi adaullah azza. Ilmu itu bisa pakai ke kanan, bisa ke kiri. Amunnya ke kanan bagus, mun ke kiri jalan salah. Niatnya aja lagi, kan niatnya aja lagi. Faman la yazal mu'assiran di dunyahu ala dini wal hawa ala akhirati wa huwa ajizun anha likillati fadlih fa kaifa yajuz imdaduhu bi naw'i ilmin yatamakkanu bihi min usul syahawatihi bal lam yazal ulama ussalaf rahimahullah yatawaqqadu ahwala man yuzallahim. Tetapi orang-orang bahari itu selalu menjaga murid-muridnya itu kalau berubah menjadi ahli dunia. Dijaganya benar, jangan sampai muridnya itu terumpat-umpat bakal cipong masalah. Nah, sebab ini nang asalnya murid itu bagus, kalau tapi umpat bakal cipong dunia, orang dunia memaraki dari dipalakinya dibarinya mesin banyak, dibarinya itu dan ini. Akhirnya sudah jadi pembantunya mereka yang zalim tadi. Maka orang bahari itu menjagakan murid jangan sampai terjadi kayak itu Pak. Karena gurunya takutan, sidin kena 4 berdosa gara-gara malajar ingat. Wallah subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan selamat beratan Al-Fatihah. Iya kan Allah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم اجعلنا وذريتنا من علماء العاملين بعلمهم واحشرنا في زمرتهم من غير سابقة عذاب ولا حساب اللهم استر عيوب معلمين عنا ولا تذهب بركاتهم عنا اللهم استر عيوب معلمين عنا ولا تذهب بركاتهم عنا اللهم استر عيوب معلمين عنا ولا تذهب بركاتهم عنا اللهم أمدنا بمدد جدنا شيخ محمد أرشد عبد الكلام طيب اللهم أمدنا بمدد شيخي الله جمع كشف الأنوار بن حاج إسماعيل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله العالمين. Maaf.